It's alright. Hush. Cześć, dziś pokażę jak zainstalować najnowszego Minecrafta 3.3.0 na PSP. Najpierw opowiem ważne informacje. Najnowszy Minecraft działa na wszystkich modelach PSP oprócz PSP 1000 i wymaga przeróbki, która jest bardzo łatwa w zrobieniu i dodam w opisie link do poradnika przeróbki. Najpierw należy pobrać plik zip z opisu i rozpakować go. Najpierw podłączamy PSP za pomocą kabla mini USB i włączamy połączenie USB. Gdy już komputer wykrył PSP, to przenosimy rozpakowany folder do folderu PSP, a następnie Game. Już się przeniosło. Można już odpiąć PSP od komputera i grać. Działa. Pa. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.